Kokrajhar Govt College of Teacher Education Sonati Maitai Purbu Parida Sakapara Zadem Kokrajhar Govt College of Teacher Education Gaishon Zazandai Friend Deglasim Pei 50 बोसोर आबुं जाबाय 50 बोसोर आबुं जानायखाय बेखौ सनाथि मायथाइ फोरबो फालिनो साखाफारा जादों क'क्राझार गभ कलेज अफ टीचार एडुकेशनआ बैथि दाननि 16 आरो 17 खालार खालि साननैनि मेहेरगोनां हाबाफारिजों गाजा गोमजायै बे फोरबोखौ फालिनाय जागोन गाजा गोमजायै फालिनो लानाय बे फोरबोनि थाखाय फोरोंगिरि आरो फरायसाफोरा गुबुन गुबुन हारि राव हारिमु धोरोमारिनि मोसानाय मेथाइ खननाय दिन्थिफुंनो साखाफारा खालामनाया सोलिगासिनो फारसेथिं फोरबो खुंफुंनायनि थाखाय बायदि साजायनाय समायना खालामनायाबो सोलिगासिनो Today message is আমি যে প্রোগ্রাম ললো এতিয়া তো 16-17 ডিসেম্বরতে হ'ব আৰু প্ৰেক্টিছ বিলাক সব চলি আছে অন ফুল সুইং কালচারাল সাইড প্ৰেক্টিছ চলি আছে ডিফারেন্ট এক্টিভিটিজ আৰু হৈ গ'ল আমাৰ যেনে সেমিনাৰ হৈ গ'ল আগতীয়াকৈ ডিফারেন্ট ইভেন্টছ বিলাকো হৈছে মেছেজ হ'ল যে আমি ইমান এটা বিএড গভৰ্ণমেণ্ট বিএড কলেজ আমাৰ বিটি আর এরিয়াত আছে আমি ইয়াৰ পৰা বহুত মানে এডমিনিষ্ট্ৰেটিভ প্ৰডিউস কৰিছোঁ একাডেমিচিয়ান প্ৰডিউস কৰিছোঁ আৰু ভাল ভাল পোষ্টতে মানুহবিলাক আছে আৰু আমি আশা ৰাখোঁ যে আমি ভালদৰে আমি ইন নিয়াৰ ফিউচাৰ সিহঁতক আমি যোনে আমাৰ ট্ৰেইনিজবিলাক আহিব মানে এনেকৈ ট্ৰেইন কৰিব লাগিব যে তেওঁ জানো প্ৰত্যেকটা ফিল্ডতে জানো তেওঁলোকে জবটো পায় কিয় আগৰ পৰাই ৰেকৰ্ড হৈ আছে এডমিনিষ্ট্ৰেটৰ সাইড আছে একাডেমিচিয়ান আছে বহুতো ডাঙৰ ডাঙৰ পোষ্টতে গ'ল যেনেবা মিনিষ্টাৰ লেভেল ল'ব আমাৰ ইয়াৰ পৰা আছে ট্ৰেইনিজবিলাক बे क'क्राझार गभ बिएड कलेजनि सासे एलुमिनि हिसाबै आं क'क्राझार गभ कलेजाव बे थांनाय 50 बोसोराव सा जेसेबां फोरोंगिरियानो जा बा फरायसाफोरानो जा जायफोरानोखि बिएड ट्रेनिं बा लानानै बेनिफ्राय एलुमिनि महरै बारग'लांबाय बिसोरखौ आं मोनसे खावलायनो लुबैदों दिनै फैयै फैयै क'क्राझार गभ बिएड कलेजआ फैगौ 16 आरो 17 डिसेम्बर 2022 नि 16 आरो 17 नभेम्बर खालि बेनि गल्डेन जुबिलिनि जोबथि हाबा डिसेम्बरनि बे गल्डेन जुबिलिनि जोबथि हाबाफारिखौ खुंनो थांगासिनो दङ बेवहाय आं बेनिखायनो बे गभ बिएड कलेजनिफ्राय सा जेसेबां ट्रेइनिसफोरा बिएड ट्रेनिं लानानै थांबाय बिसोरखौ आं खावलायनो लुबैदों बिथांमोना जाहाथे गासैबो लैहोर फैनानै जोंनि बे गल्डेन जुबिलि हाबाफारिखौ जाहाथे गाजा गोमजायै जाफुंसार होनो हायो आरो बेखौ मेहेरगोनां खालामनायाव जाहाथे मदद होफैयो बेनि थाखाय आं गोसो गोथारै गोरबो सिंनिफ्राय खावलायनाय जाबाय आरो आं आंनि फालनिफ्राय आं बेखौनो खावलायनानै सानो मानो होनोबा बेयो जों साफ्रोम ट्रेइनिस जायफोरा बेनिफ्राय ट्रेनिं लाना थांबाय बेयाव जोंनि बे जिथु गल्डेन जुबिलि बेखौ मेहेरगोनां खालामनायाव गासैबो फैनानै बेखौ मदद होनाया गासैनिबो बिबान बेनिखायनो आं सानो अब्ला खालि गासैबो जोंनि मेक्सिमाम बा 80 बा 90% ट्रेइनिसफोरानो बेवहाय फैगोन होननानै आं बेखौ मिजिंथियो For the media person, and we are very happy that we are going to organize the 50 glorious Golden Jubilee of Government College of Teacher Education, which is going to be held on 16 and 17 of December 2022. So I, on behalf of the reception committee of the celebration, would like to request all the alumni, best wishers, and the trainees, and as a whole of the family and the fraternity of the Kokrajhar as a whole and the BTR and the Lower Assam as a whole, that the Government College of Teacher Education is going to organize the glorious 50 years of Golden Jubilee. So, as we know that this college is the premier teacher training institute in the BTR in particular and as a whole in the Lower Assam. So, we are very happy that we have been preparing for the from the last 2-3 months, and of course we are being hoping for that we will be celebrating and it will be a grand success. So wish you all, I on behalf of the reception committee would like to wish is more or to persons and more the trainees and the persons will be cooperating. So thank you so much. Full swing preparation today. The message is that so we are going to preparation here. The message is that all the alumni
will have to cooperate with us. And the best and the well-wishers and the ex-employees and the present trainees and employers, alumni, I have to become. So this is what we have been in prepare. Thank you so much. To all the media persons. First of all, we all know that Govt College of Teacher Education, Kokrajhar, has completed its 50 glorious years last year, and in accordance to that, we are going to organize a Golden Jubilee celebration. We are already in the process of organizing it. We are in the process. We are going to held the closing ceremony of Golden Jubilee celebration on 16th and 17th December with a colorful 2 days program. In the 16th of December, on the first day, we will be having various activities starting from hoisting of 50 numbers of flag that will be hosted by the principal sir and the alumni and the college teaching staff and the former teaching and non-teaching trainees, and we will also have open session of alumni meet, and then on the 17th of December we will be having open session and cultural night, cultural program at the evening. So on this regard, I would like to welcome all the alumni from different parts of Assam and India. We have been to Baksa, Musulpur, Udalguri, Chirang. We have also been to Dhubri to collect all our alumni, and we are very happy to announce that we have alumni all over the parts of the state. So as an alumni of Govt College of Teacher Education and also lecturer of Govt College of Teacher Education, would like to invite all the alumni to kindly be present on the auspicious occasion of the 2 days program and grace us with your presence. We have lots of dignitaries, we have lots of noted personalities as an alumni. So I would like to request all sir and madam to be present on that auspicious day. Thank you so much. नोंथाङा सानाय सुनाय बेरामनि जेंनायाव गोग्लैदों नामा? जुदि नोंथाङा सानाय सुनाय दंब्ला जिंगासिनांगौ गैया। चिरां जिल्लानि बेंटल गेट साफागुरियाव दायो एसआइ निउर' थेरापि सेन्टार दंसै। बे थेरापि सेन्टाराव नोंथाङा गोरलैयैनो देहानि सानाय सुनायखौ फाहामथाय लानो हागोन। बे आथिं सानायानो जाग्रोदों, ओमफ्राय जानाया एसे सिगांनिफ्रायनो जाखादों, ओमफ्राय बिदिनो गुबुन गुबुन मुलि जाबाबायदों, ओमफ्राय हामाखै। दिनैनि ट्रिटमेन्टआ आङो एसे मोजां मोनसिनबाय। जेरै सिं सानाय, आफादावरि सानाय, मोदोम जरा सानाय, आइजोफोरनि जेंना, खर' सानाय बायदि बेरामखौ फाहामनाय जायो। लोगोसेयैनो बे सेन्टाराव थानानै फाहामथाय लानो हानायनिबो सुबिदा खालामदों। नोंथांमोनहा एसआइ निउर' थेरापि सेन्टाराव फाहामथाय लानो गोसो दंब्ला नैबे मबाइल नम्बर 7620160459 नङाब्ला 9476977956 आव थोंजों सुलाद लानो हागोन।